Halo guys, hari ini aku mau menemani ketika aku yuk. Jangan lupa like and subscribe di Naila Syarani 2013. Nah, hari ini aku mau gambar, mau mewarnai. Ikutin terus yuk. Oh iya, jangan lupa like dan subscribe ya di kolom bawah ini. Oke, ikutin dulu ya. Nah guys, jadi kita bersihkan dulu ya. Oke guys, Pertama kita bersihkan dulu. Oh iya, jangan lupa pakai Terus tisu kedua, ya. kita elap. Mari kita elap. Let's go. Maaf aku sorry. Nah ini tuh wangi banget. Oh maaf ya kalau HP aku kurang cakep cahayanya. Jadi tuh pencil warnanya udah ada guys. Tinggal kita Waktunya kita mewarnai. Kita ambil yuk kertasnya. Tapi ini basah. Kotor. Oke nggak apa-apa guys, ayo kita ambil gambar kita. Oh ya hari ini aku temanya Oke deh, mari kita mewarnai deh. Tunggu ya, aku ambil dulu gambarnya. Oh ini dia, maaf ya kalau jelek gambar batik. Maaf ya kalau ini jelek, ini belum selesai. Maaf kalau Belum nggak jelas. selesai. Jadi 5 yang belum selesai lagi kita mewarnai. Di sini ada pensil warnanya udah siap. Nih ya, lihat. Apa? Ayo guys, kita aduk hampir jatuh kameranya. Mari kita mewarnai. Mari kita mewarnai. Kita warnai coklat dulu ya guys. Selanjutnya kita mewarnai pinggir-pinggiran ini. Let's go. Kita mencari warna apa nih? Warna ungu sama biru deh. Warna kesukaan kalian apa? Komen ya. Oke, kita warnai. Di sini aja deh. Ini ungu. Ini biru keunguan gitu ya guys. Terus waktu kita lihat warnanya. Guys, itu ada suara batuk. Maaf ya. Oke, suara batuk. Lanjut kita warnain yang ini sama ini. Ini kreasi juga ya, kreasi sesuka kamu. Ini aku dapat tugas sekolah. Terus ini kita lanjut warnain bawahnya, baru kita warnain biru juga. Kali guys, tapi maaf ya kalau warna kayak gini, namanya juga anak-anak mewarnai. Oke, waktunya kita mewarnai warna kuning. Wah, udah pendek guys, kita rawat ya. Wow, udah panjang. Kita warnai. Lanjut, kita mau warnain yang hijau. Biar
cepet, aku skip aja ya. Oke guys, lanjut kita yang ini warna apa ya? Warna merah. Ini kita sulap ya. Bentar ya. 1, 2, 3. Oke guys, lanjut kita warnain yang sebelah sini deh. 2, 3. Oke guys, sudah. Lanjut yang ini kita warnain warna biru. Ini guys, warna biru. Mari kita warnain tuh. Oke guys, lanjut ini. Oke, lanjut kita warnain ini. Warna dasarnya ini coklat, ini hijau, dan ini bebas. Mari kita ambil warna hijau, coklat. Ini yang mana kita butuhkan buat warna dasar. Nah sekarang ini kita warnain warna coklat, kita sulap ya. Oke guys, ini udah. Lanjut kita warnain hijau di sini. Mari kita sulap. Oke guys, ini udah. Tinggal ini warna apa nih? Komen. Ada yang bilang warna dasarnya warna hijau kak. Jangan hijau deh, nggak usah. Gimana kalau kita warnain ini aja. Let's go, kita warnain ininya ya. Oke, sekarang ini 3 udah, waktunya kita warnain yang pinggir-pinggiran. Warna apa ya? Aku kayaknya belum deh, merah sama pink. Udah belum sih, belum kan? Udahnya ini belum pink. Pink. This mirror. Red. To beat my head, baby. Oke, sekarang warna kuning pink udah belum apa udah belum. Stop going down with the moments. Biru, pink udah, biru kuning udah, biru merah, biru merah, biru merah, biru udah. Tapi itu kan biru tua. Gimana kalau kuning merah, kuning merah? Mana kuning merah? Udah ada nggak merah? Kuning merah. Belum ada nih, ada nih kuning merah. Kuning merah. Kita, tapi kita rasakan sesuatu pada Tuhan yang selalu mengaku semua. Jangan ku tunjukkan jodohmu dimanapun, kapanpun itu, karena ku selalu sudah. Sudah, akhirnya. Thank you for watching.
skip, ntar kita beres-beres ya. Let's go.